ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh puji pujian hanya milik Allah kekuasaan hanya milik Allah dan dalam semesta ini milik Allah karena tiada daya upaya hanya pertolongan Allah subhanahu wa ta'ala yang mana segala sesuatu semuanya hanya titipan Allah subhanahu wa ta'ala Salawat dan salam selalu tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Setelah keluarga sahabat pengikutnya sampai akhir zaman Tak lupa tahan henti intinya Saya Pak U Ahmad Menghaturkan ribuan terima kasih Atas dukungannya Subscribe-nya, support-nya, share-nya Yang mana Alhamdulillah channel itu Pak U Ahmad Sedikit demi sedikit diterima masyarakat luas untuk youtuber dimanapun yang berada yang baru bergabung selamat bergabung salam kenal di channel Pak Wo Ahmad dan jangan lupa subscribe, like, komen dan nyalakan loncengnya agar tidak ketinggalan berita-berita selanjutnya dan insya Allah video-video Pak Wo Ahmad yang akan dibuat bermanfaat untuk banyak orang untuk rekan-rekanku dimanapun berada youtuber eh, dimanapun berada hari ini saya ingin membuat suatu video, yang mana video ini mungkin jarang sekali um, orang mengamalkannya yang mana amalan ini sering dilakukan sama Nabi Muhammad Wasallam, setiap keluarga dan mungkin saudara-saudara muslim lainnya dan mungkin juga ada beberapa saudara-saudara kita yang mungkin tidak tahu cara pengamalannya yang mana barang siapa yang mengamalkan ini insya Allah kita akan dikasihi dicintai Allah subhanahu wa ta'ala yang mana karena kita mengikuti sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana video-video ini sekarang dilakukan sama orang-orang tapi sebelum saya mulai video ini saya berharap untuk youtuber dimanapun berada yang nonton video Pak ahmad ini semoga Allah subhanahu wa ta'ala senantiasa selalu memberikan kesehatan rezeki yang melimpah ruah kepada saudara-saudara yang menonton video Pak ahmad ini dan semoga Allah subhanahu wa ta'ala selalu memberikan dan mengabulkan hajat-hajat saudara-saudara dimanapun berada insya Allah yang penting segala sesuatu itu inna ma'amalu bil niat jadi ingatkanlah segala sesuatu itu dengan sebaik-baik mungkin karena sebagaimana yang saya dapatkan dari para guru-guru saya sebelum saya mulai video ini sekali lagi jika video-video Pak Uwa Ahmad ini bermanfaat tolong di subscribe, like, komen dan dibagikan Insya Allah bermanfaat untuk kita bersama dan jangan lupa nyalakan loncengnya Kalau video Pak Wo Ahmad ini sampai diterima Youtube Insya Allah 90% akan saya sadakalkan Akan saya bagikan atas nama Youtuber yang sudah mendukung channel Youtube Pak Wo Ahmad Untuk rekan-rekan uh, Youtuber dimanapun berada Baik dari Sabang sampai Merauke Baik yang ada di luar negeri saya ucapkan Terima kasih atas dukungan supportnya. Saya tidak bisa bahasa Inggris atau bahasa apa kayak gitu. Saya cuman uh, mengucapkan sekali lagi terima kasih atas apa yang uh, sudah diberikan kepada saya dukungannya. Saat ini saya berada di dalam apa nih? Di dalam bentor beca. Saya coba membuat video ini di dalam beca, beca engkol atau bentor, tapi Monster nih, posisi saya saat ini ada di pasar. Saya memakai baju ojek online karena kita e, mencari nafkah itu yang penting halal. Walaupun kita dapat kecil, tapi tidak untuk membohongin orang atau untuk tipu-tipu orang demi kepentingan pribadi. Sekarang ini banyak yang e, seorang Ustadz menjadi dukun atau dukun yang menjadi Ustadz itu tergantung dari uh, persepsi dan hak masing-masing Tapi Pak U Ahmad ingin tampil beda Sebagaimana yang saya kerjakan sehari-hari Saya bekerja sebagai seorang ojek online Penarik beca juga Security juga Urut tradisional juga Herbal juga Dan pokoknya semua saya kerjakan Selagi saya mau melakukannya Walaupun hasilnya tidak uh, sesuai dengan apa yang kita harapkan, tapi kita selalu bersyukur. Insya Allah apa yang kita selalu syukur, Insya Allah akan diberikan Allah Subhanahu Wa Taala dengan begitu banyak nikmat-nikmat yang kita rasakan. Untuk youtuber dimanapun, Oke, okay. mungkin sudah tidak uh, mau menunggu lama-lama. Saya ingin berbagi tentang. Ilmu sunnah yang mana bang siapa melakukan ini? Insya Allah, semua hajatnya akan dikabulkan. Nah, ini adalah sunnahnya Nabi Muhammad SAW. Bang siapa yang melakukannya? Insya Allah akan dicintai Nabi Muhammad SAW. Kalau kita udah dicintai Nabi Muhammad, insya Allah pasti Allah akan mencintai kita. Dan apapun yang kita minta, insya Allah akan dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dimanapun berada, cuman perlu diingat: jangan pernah kalian lakukan di hari... Minggu Selasa, Rabu, Sabtu. Sekali lagi, jangan pernah dilakukan pada hari Minggu, Selasa, Rabu, dan Sabtu. Perlu diulangi lagi, sekali lagi, jangan pernah kalian lakukan pada hari Minggu, Selasa, Rabu. Sabtu Tapi lakukanlah di hari Senin, Kamis, dan Jumat Jadi lakukanlah amalan ini pada hari Senin, Kamis, dan Jumat Dan lagi lakukanlah amalan ini pada hari Senin, Kamis, dan Jumat Amalannya yaitu cara memotong kuku Pertama kita awali dengan jari telunjuk sebelah kanan ini tangan ini tangan kanan saya ya ini tangan kanan saya ini jari telunjuk dimulai dari telunjuk tengah nis Kelingking dan dimulai disambung dengan jari kiri kelingking ENT dari manis tengah telunjuk dan jempol nah setelah jempol kanan setelah jempol kanan ini sebelum dipotong niatlah mintalah apa saja kepada Allah Subhanahu wa taala niatkan kita mengikuti Nabi Muhammad SAW minta hajatkan apa yang kita mau insya Allah akan dikabulkan sama Allah setelah sudah selesai hajat baru dipotong suku jempol sebelah kanan sekali lagi saya ulangi jangan dilakukan pada hari Minggu Selasa Rabu dan Sabtu tapi lakukanlah amalan ini pada hari Senin Kamis dan Jumat diawali dengan cara memotong kuku sebelah kanan telunjuk tengah nis klingking terus lanjut ke sebelah uh, tangan kiri nte klingking nis jari tengah telunjuk dan jempol kiri baru jempol kanan nah, sebelum memotong kuku jempol sebelah kanan niatkan ajarkan apa yang kita mau insya Allah Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengabulkan doa kita karena kita sudah melakukan uh, mengikuti ajaran Nabi Muhammad SAW. Sunnahnya Nabi Muhammad, kalau kita memotong kuku, jadi sebelum motong, uh, terakhir memotong kuku jempol, kita berdoa minta apa aja sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, niscaya Allah akan mengabulkan hajat-hajat kita. Setelah selesai, baru potong kuku kita. Nah, untuk youtuber dimanapun berada, Sebelum saya akhiri video ini, saya mohon dukungannya, saya mohon doanya untuk subscribe, like, komen, dan membagikan video Pak Muhammad ini. Nah, saya mohon maaf apabila ada salah-salah kata, baik disengaja atau tidak. Akhir kata saya ucapkan, wabila itu berkualidaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua.